Natutong di patupa di tunga-tunga ni bagas tabi. Jalasahan matabis siya kami pahalaro ni huriat tahaga bibi tebing tinggi. Dohot sude pamula nagok tiki. Selamat pasyon marihita saluhutna. Tapukama acara pertanyaan nata. Mereka mahita siyan bukwet de nomor 20 sada ayat sada. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadian. Amin. Kristus manang naporsuk humokop hamu, tumadikot tiruat Tuhamu. Asa dinutok kamu bogas lipatna, dan adong dosa di muda ibana, dan jumpang akal di bagasan pamanganna, dan mangicahi ibana di nahona ica, dan mangasuti di namanaon na porsuk, ay di pasahat do tu panguhum si tigor rohani, martanyang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami na di banua kijang, para si roha na sumurong. Tatap mahami ali ama nami di bagasang anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabi habadiang dohot hati gorat tihani. Say sama dosa nami, say pailing mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham tihani, marhide-hide anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dungi ditakuk akka soldadu dohot ibduk nasidang rodi akka naposo ni Yahudi ma Jesus jala di ihoti jadi ditogihon ma ibana jumolo tu si Hannas ima si matuan ni si Kayapas si tuan ni Marin dina sa pauli ima si Kayapas na umadok tu akka Yahudi dengan mati sahalat humokop bangso. Alay diibuton si Simon Petrus dohot sisian nasadan hari ma Jesus. Nama si tadaad do sisian nasadai dohot si tuan ni madibi. Jadi bongot maibana rap dohot Jesus tu alaman ni madibi. Alay disuku si tuan ni madibi ma Jesus tarimot tu akka sisian na dohot tarimot tu pudanay. Jadi diadu si Jesus maibana indama. Patardo hataki di hatoropan. Natutong doang mengajari nasailaw di bagasan perguruan nang di bagas corope. Parpunguan ni salut halak Yahudi. Dan adong manang aha kuhatahon marsibuni. Puasa anu di sukuku. Nasida na ubigi hataki ima syukur ay diboto na sida do na huhatahoni dungi didok Jesus sumuni dipastap sada upas na jongjong di sima ibana uhut ma didok sumuni panganusin tu si
mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok, hajok-jokon nahurang. Alay angko nahonado, buasa pastapang muang. Asa disuruh si Hanas maibana nau tinali tu si Tuan ni Malin si Kayapas. Disido marpungu akka si boto surat dohot si Tuan ni Latoro. Alay say mangimut do si Petrus maddaw-daw sahat rodi alaman ni si Tuan ni Malin. Los tungot maibana tu bagasan lahu betul tu sirap dohot akan aposo marnida ujungna. Alay nangkos si Tuan ni Malin rodi sadok rabot godangi mangadului panidangyon gagap dok pak Yesus natu mapahit ibana marutak kosa. Alay parpudi Roma dua halak minnama didok halakon tarbahenaho do manganuhay joro ni debatan jala padung jokong nai sumuang di bagasan tubuari. Dungihe masih Tuan ni Malin madok tu ibana. Dan alusang nunah natidak ko nasida do pakong alay sayohon do angko Jesus. Dungin dipakuling si Tuan Malin ibana ninna. Hupatolon maho tu debata si parmulu. Asa dipagoho Tuhani manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungin didok Jesus ma ibana. Songon na didok ni ma tutu. Alay hudok ma Tuhan. Olat nyon ma idaw muna anak ni Jormain. Hudul di siang ni hagubuon. Jalaro di atas obun ni langit. Gabi diribak kon si Tuan ni Malin ma pahian na madok. Na mangalia di batado ibana. Pola dua dope si tidang. Dungi dibegiha hamu pangaliain bihado di rohamu dungi ninanasida ma mangalusi martako sama ibana jadi ditijuri nasida maruhina ladiba manompuk nadiba mangancini hut madok surirani hamil Kristus isedo namamuho. Alay nahulundu ang si Petrus di alamani. Jadi didapat sada parupuang maibana madok. Doho dungan ni Jesus na siya Galilei. Alay di porso si Petrus di dokma. Dan adok kumoto. Jaladak kuat pusing na ni dokmi. Laho luar maibana tu alaman jolo-jolo. Jalamarap tahuak mamanu. Alay marnida ibana. Diulahi na poso boru-borui mamadok tuakan na jongjong disi. Ugdo sada siya nasida. Alay mamoso musay ang ibana. Jadi dung satok kinari. Didok akan na jongjong disi mamusay madok si Petrus. Atehe. Tungod dungan nasida doho ay halak Galilea doho. Gabi dibuka si Petrus mabuburaho diri na hut manolong-nolong didokma dan ditadda colma na didokmulay. Dungi mamintor martahuak mamanu padua halihon. Jadi diingo si Petrus na nidok ni Jesus itu ibana. Tulu hari do sudah umum adorang so martahuak manuk padua halihon. Jadi marnimoti tumatanis ma ibana. Jadi dung diida si Judas Iskariot parcehi nanay guna umum nama Jesus disosoli marohana dipaulat ma natulupun rupiah itu kasih Tuan ni Malin dohot tu si Tuan ni bangsoy nin nama salah doang hujehe hudu hape naso marpipot alay didok nasidama dan rodi hanuli hodo nasari disi
Jadi ditipalhon maperaki tu bagasa joroing la sumurut siani lahu maniko. Alai dibuat situan manim mahepengin ninama. Dan jadi paduan itu antani joro ai tuhorni mudar doi. Jadi markus miro hamana sida mau hoca tuladang ni patte hudon bahin perbedaan ni halal dagang. Alai ini bahan markuare ladang mudar rodi sadario. Asa ditogihon na sida ma Jesus yang jolo ni si Kayapas tu kantor. Alai sukot ma manogodi dan nabongot ang na sida tu kantor. Asa unang tarsubang na sida lahu mangatong paskay. Gabi luar masilatus madapotong na sida di dokma. Pangaluat dia do dibuat kamu dopak halakon. Dunginin na nasida mga lusing. O unang sibahin na jahat halakon. Dagtagangan pasahaton namin ibanat mo. Gabi ni nasilatus mga madok na sida. Buwan hamu maibanat. Uhum hamu maibana marguru tu adat mo. Alay ninna akajahudi mamadok ibana. Dan jadi puson nami manangise. Jadi dialuhon na sida maibana ninna. Nadapot hami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala manuray mga lehon bukuan tu kesari. Di padok Raja Kristus do ibana. Jadi dibomoti silatus manuse kantorna. Dijou ma Jesus didokma tu ibana. Atehe hodo raja ni Yahudi Roma alsi Jesus. Nasian rohando na nidokmi. Manang na nidokmi halak duit ho taringot tuaw. Gabi dialusi silatus ma ay halak jauh di duau bangsomi doon akasikuan ni malinido pasatok o duau ahado na binahemu. Jadi dialusi Jesus ma daksian portilyon harajaw mo. Jadi dialusi Jesus ma daksian portilyon harajaw mo. Daktar bayan sumangalo akan naposokku asa unang saat au tangan niat ka Yahudi. Alai dak sumuni harajauki. Dungi ninna silatus ma matuk iban. Asa raja doho. Jadi ninna Jesus ma mengalusi. Songon nani dokmi matutu raja doa. Ubahin na tu au jala ubahin na ro au tu portidion. Asa hubatin dakon hasit tongani. Ganuk na siyan hasit tongani. Tangihonon ni ido suaraku. Jadi ninna silatus ma madok ibana. Ahamay hasit tongani. Jadi dung tidok songoni. Ruar ma ibana muse manobot akajahudi. Madok tu nasida dan cupang au manang dia samana. Alai lam digogohon nasida mamadok diguturi ibana do bangsui ay mangajari do ibana di sadok tano Judea mamukas yang Galilea saat rotuson. Alai ubegi silatus manukun ma ibana manang nahalak Galilea Jesus. Jala dun diboto na siyang gungguman ni si Herodes ibana. Disuruh ma ibana tujulo ni si Herodes. Ay tungondo ibana di buta Jerusalem ujui. Marnida Jesus si Herodes. Lasitutu marohana. Ay nung nania liling na. Say nang idon na tadda siya ibana si patupaw na. Jadi gudang-gudang ma disukuton tu ibana. Alai dang dialusi Jesus ibana.
do akasitua ni mani rodi si boto surat. Jala gugu ibana di aluhon. Ia si Herodes rap dohot donganna direhe-rehe jala dilia-liai do ibana. Disoluk mapahian na argat ibana. Losongoni ma disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dina sadari maraleale si Herodes dohot silatus. Ai nama si hosomat do nasida anggo nasailang. Alai peyang do di padua panghumi di pestai sada halak natarburung marguru tu natinodo ni natoro. Alai adong matarburung ujui sada parjahat na sumalin na markuar si Barabas. Jadi dinapungui nasida didok silatus sumatu nasida. Ise do dipangido hamu paulauku paluauku si Barabas manang Jesus natarkuar Kristus do. Ai diboto do latini rohan nasida do ubahen na dipasahat nasida iban. Alai sai disosoi akasitua ni malim rap dohot situa ni bangsoi do natoropi asa dipangido nasida malua si Barabas alai pusau do anggo Jesus. Dungi ninna pangumi mamadok nasida. Isis yang naduai dipangido hamung paduauku. Jadi didok nasida ma si Barabas. Dungi didok silatus matu nasida. Atong mabahenok kutu Jesus natarkuar Kristus. Gabe saluhut nasida madok parsilakon ma alai ninna panguhumi ma ay mana jahat dibahen. Jadi langkukuma di pacuhon parsilakon ma dungi ditogu silatus ma Jesus didok ma licingan. Jadi didadani soldadu masuk sangturi bahen tupal diapehon mai tu uluna baju dadak mati aliton tu dagingna dungi Roma nasida tu jolona madok tabi diho ale raja Yahudi laos dipastabi ma ibana dungi ruar ma Mose silatus didok matuak ka Yahudi idahamuma utogi hodo ibana tu jolona asa dimoto hamuna swadong jupang au salana. Laos ruar ma Jesus majujuk susang duri jala merbaju dak-dak. Jadi didok silatus batu nasida idahamuma jolmai asa dundi ida situani malim dohot akana poso ibana dijauhon nasida ma parsilakon ma ibana dungi didok silatus matu nasida buat hamu ma ibana parsilakon kamu ma aidang cupang au salana. Gabe dialusi aka Yahudi ma ibana nindama marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana ay dibahen do dirina anak ni debatan ubegi silatus langgad dama biarna dungi diulahin se matu kantorna didok matu Jesus setia doho alai dam dialusi Jesus ibana dungi didok silatus matu ibana dan aku pamuahu makatai dan dibotoho marhuaso au padokoko jala marhuaso pasilakoko jadi dialusi Jesus ma dan adong huaso mangago au kunang dilewo itu hosian kijang dibahini kumudang dudusan ina pasaton ahu tuho
Jadi olat ni ima dilului silatus dalam paduahon ibana. Alai macucui maaka Jahudi ninna dong. Mono di paduahon dang ale-ale ni Kesar. Ay na mga Kesarino ganun na magbahit diri na gabi raja. Asa dong dibigay silatus hatay. Ditogi humma Jesus haruar. Laus hudul ibana dihabangsa paruhumani na diinganan na markuar patar batu gabata didok anggo dihata heber imana masa di ari parhubasan ni paskai Maria hos ni ari dungi didok matuak ka Jahudi idahamuma raja muna alai digugu na sida majuhon padau may parsilak kong maibana dungi didok silatus matu na sida parsilak ko kamu ma raja muna jadi dialusi akasit tua di malinima dan adong raja namin dukon ni Kesari asa dung diida silatus nasomar guna hatana langgadda tahe gaorna dibuat maaik mamuri tangan na dicolu ni natoropi uhut ma didok lias doau sian mudar dia hamudo nasari disi dungi ninna sude natoropi ma marsapata tuhami dohot tu anak nami ma mudar nai dungi saut ma dipadua si Barabas alai anggo Jesus didicini dungi dipasahat ma asa diparsilakon ima sahatna marende bahita sian bukete nomor 88 ayat sada. Hatani debata berita naudi di pertanyaan passion di tengah-tengah perpumuata di ganuk bagas tabe iman atar surat di pesalmen 70 ayat 6 alai anggo ahu nadang jalan nabukus do ali di batang saya hamogani ma madapoton ang hodo si urupi dohot si padua ang say unang pabeda ali Jehova ido sahatna martuado na tumangihon hata ni debata jala na umpeopsa amen martangiang mahita ali Tuhan debata Jehova amanami para siroha jalan pardengkan basa tamado hami Tuhan pasahatun puji-pujian hamauliation ni rohanami tua dopang ala di parhato pot rohanami dodingkan di basam
Nasay toktong marmahani ngolo nami. Di parmahani hodo hami. Di ngolo pardagingon. Lausongoni toktong nang di ngolo partotion. Tung suksuk do Tuhan. Di patupaho akka nauli dohot nadingkan. Dalam laho pauliw-lihok kami. Agan pe hubolot jami hamaolon parukilon alani parsahiton naro di tunga-tunga ni Portibion na mabahid kami biyahaton bobonosan jalasipata bui ganggu haporsyaon nami alani panosak ni agka namasa di tunga-tunga ni Portibion. Nasipata maul hupikiri hami anggosya diri nami. Alay namapurus mahami Tuhan tuasi ni roham na godani. Asahoma na patukok kami sa luhut na. Marhite hatam na badiyay. Mamakulingi hami sa luhut na. Akka ruas ni huriam hakabipi tebing tinggion rab dohot akka parhalado ni huriam na marhubas di tunga-tunga ni huriami pabua tung tutudo denggando palogum tuhami salhut na akka na tinopami molope sipata ikon hubolot jami akka haporsuhon akka hamaolon parsahiton alay porsia dohami Tuhan di pahotodo roha pikiran tarlumubima nang parsihohoton nami laho marsigat tungtuho naso tadik konong muhani ima marukuyuh kami sa luhut na asa toktong di bagasan semangat jala toktong di bagasan lasmiro hahami Tuhan laho pamuda akka ulaw nami nampe diakka ragam niinganan na berbeda ali Tuhan di bata Jehovah secara khusus mali Tuhan marhite persoalan na merebakna imam virus corona di partikian di tunga-tunga ni Portibion di parhatopot rohanami do tunghuasom do laho mangatasi salhut na akka namasay alani say pargugoy matuhan salhut na akka pamareta nami mulai siyan Bapak Presiden nami Presiden Joko Widodo lasuni ng sahatu akka jajaran na tumoro lasuni toktong ng akka naposom akka nau pinilit mo dito nga tonga ni huriam hagabipi na buluni siyan eporus sahatu ganun akka parhalado ni huriam na jongjong marhaladui dito nga tonga ni akka huriam na maragami pakyom wali Tuhan laho mga lihon hahisaron di pardagingon marhite akka aturan lang di pasahat asa di bagasan sa daliro hahali Tuhan laho manguluisa tarlumubi mali Tuhan laho mangului hatang nabadian asa jupak kami lasmiroha boy hami use marpungu di bagasan sa daliro di tunga-tunga di bagas yorong tung ido Tuhan dihasiholi rohanan ato urupi hami Tuhan salutna sabarko hami laho makka monakoko tatap mahami Tuhan marhite holong ni roham naung pola mate ho dihaw kinorsilang nunga di porsak ko dosa nami asa taruli hami Tuhan dihaluaw unang alang asin roham say urupi hami Tuhan
marhite pakokobumi asa langsay marsihuhot kala sumbaw bahani laho manghitok ko. Atong muli ate matuhan disude natin gani basam hupas lahat kami masaluhot na akaruas ni uriang nadong di hakabipi tebinting kiyon siyan namin metsahat na magudang bahkan nalan siya di bagasan kung muman ni asin ni rohang tarbahay kami marlas ni rohang mamuji pasangap war mo na badiyay ditungatungan ni bagas nanigan mauli ating matuhan marhiti pertanyaan pasyon diborngin na parpudyon na padua honon lahu paingotok kami may marhiti panawon ni asa tok kami marsihohot di bagasanku atong imatangiyang tuhot ele-elek nami asiro hang Tuhan sesa dosa tuhot pangalosyon nami jalo matangiyang nami namusobaho kami mga sahong huwarning anak Tuhan Yesus Kristus si Hoko jala si pagbubuhan. Amen. Mari mahita siyan bukit nomor 180 ayat 7. Mangidohon tangiang atau pantai ali amanan. Ali amanani na di banwagijang say pinarbadia mangwar. Say Roma harajaw. Say saut malungo ni roham di banwatungon sungon na di banwagijang. Lehon matuhamin sa daryon hamuduan siya pari. Say sama dosa nami sungon panesa nami di dosa ni dungan na mardusa. Unang hami tugihon tu pangjunan palua mahami siyan pangan ay hodo na po naharajaw dohot haguguon rodin hasangapong sa liling na. Amen. Asin ni rohani Tuhan na Jesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaoran ni toti porbadiayma mamasu-masu hamu. Amin. Shalom. Taingot ma tusarut nahita asa di hari Jumat Agung pukul 10 dohot di Ulau Nahohom pukul 2 botari mar pemuhita toktong di tonga-tonga ni bagas tabi kobar tu acara